in a second and we will get started. Good morning, good afternoon, and good evening, Bonjour, bon everyone. après-midi et bonsoir Today à is tous. Thursday, Aujourd'hui, c'est December le 3rd, jeudi and 3 welcome to this décembre. week's Bienvenue session of the à la session de cette IPC semaine Global de Webinar Series. IPC, de la série The topic today is Global antimicrobial IPC. Donc, stewardship on va in parler the context de la of pratique de gestion des COVID-19. antibiotiques pendant I am Katie COVID-19. Wilson, Je suis an Katie Wilson, epidemiologist un with the épidémiologiste International Infection Control Program avec at le the programme de US contrôle CDC, d'infection and I'm internationale helping to au coordinate CDC this américain. series. Et j'aide A à few coordonner cette série. reminders for Quelques everyone as rappels we get pour started tout le monde today. pendant que nous allons commencer aujourd'hui. Live interpretation is L'interprétation en available in direct est Arabic, disponible French, en arabe, Portuguese, français, portugais, Russian, russe and et en Spanish espagnol. by clicking the En interpretation cliquez button sur le at the bouton bottom of your interprétation en Zoom bas menu. du menu Zoom pour y avoir If you accès. have questions Si vous avez about des today's questions topic, au we sujet have a du thème team d'aujourd'hui, nous avons une monitoring the équipe Q&A box at the bottom of your Zoom qui menu surveille la that you can boîte ask questions. questions-réponses et vous pouvez If you soumettre vos have any réponses. questions Si vous avez des about questions au connectivity sujet de la or connectivité, logistics, please de la use the chat logistique, box utilisez and a la team fonction from chat Project et l'équipe Echo du will be projet ECHO monitoring the chat. vont surveiller le chat et répondre à vos questions. This session is being Cette recorded session and your est attendance enregistrée is et consent votre to be recorded. participation, vos The consentements être slides and a enregistrés. link to Les the video diapositives et un lien à la recording from vidéo, today's l'enregistrement session vidéo de la will session be d'aujourd'hui available within seront a few days disponibles on d'ici the quelques Project jours Echo sur le website, site which we web will de share Project in Echo the chat que box. nous partageons ce Continuing lien dans la medical boîte education chat. credit is Les available for crédits today's de formation session continue pour through le the développement University professionnel, of New CME et Mexico, CPD and a seront link to the disponibles à survey will be travers available l'Université at de the Mexico end et un of the lien session. sera disponible à la fin de la session et And figurera dans la lastly, boîte de Project chat. Echo Et does finalement, le collect projet ECHO registration and collecte participation des and informations sur additional data from l'inscription, the la program participation, les and questions et shares with réponses CDC, et les which is réponses aux kept sondages pour ce anonymous programme et and le partage avec le confidential. We CDC. use this Vos data for participations reports, communications, individuelles seront and bien program identifiées et improvements. gardées confidentielles. And with Nous that, I utilisons will ces données stop pour les sharing rapports, my les communications et screen and sondages, la hand the séquence microphone over to Twisha qualité. Patel, Je donne a maintenant la pharmacist parole here à with the International Infection ma Control collègue, Program, who un will programme avec introduce us to today's session. Over Twisha, to you, qui est Twisha. pharmaciste et modérateur du programme d'aujourd'hui. Thank you, guys. Merci. Hello, everyone. Bonjour tout le monde. Thank you for joining today's Merci session. We are de participer à excited la to be session d'aujourd'hui. planning Nous a sommes vraiment session heureux on de antimicrobial pouvoir stewardship in the avoir une session context sur of les pratiques de COVID-19. gestion des antibiotiques Today's pendant COVID-19. session will La be session focused d'aujourd'hui on va se reviewing concentrer the sur challenges, la successes, revue and des difficultés, des opportunities opportunités, des identified in succès antimicrobial identifiés stewardship practice dans les during pratiques the de COVID-19 gestion des pandemic. antibiotiques pendant We la have a pandémie great COVID-19. lineup Nous of avons speakers and panelists for d'excellents today's panélistes et session. d'intervenants pour la session d'aujourd'hui. Today's session will be La session moderated d'aujourd'hui by sera modérée Melinda par Newhouser, Linda who is a Neuhauser, pharmacist qui est and pharmacienne acute care lead in the et Office of Antibiotic responsable des soins Stewardship within the aigus et pharmacienne DHQP de bureau here at the CDC. de la gestion des pratiques pour It les will also be antibiotiques moderated by dans la myself, division de la promotion de la who's qualité des also soins de a santé, pharmacist. la CDC, et Trisha I am Patel. with Je the suis International pharmacienne Infection et je suis Control avec le Program, programme de also contrôle within d'infection the internationale DHQP au sein at the du CDC. DHQP de la CDC. It is my pleasure to C'est avec introduce plaisir que je vous our présente speakers. aujourd'hui nos First, we intervenants. have Dr. D'abord, nous Emily avons Heil, Dr. who is Emily a Heil, pharmacist qui est and an pharmacienne associate et professor in the professeure Department of adjoint à Pharmacy l'Université de Practice Maryland and pour la Science at the directrice des University pharmacies of pour le Maryland School of programme Pharmacy. de bonnes pratiques She also serves as the pharmacy antimicrobienne director de of the l'Université de Maryland Antimicrobial du Centre Stewardship Program médical. at the University of Maryland Medical Center. She completed her undergraduate in PharmD at the University of North Carolina in Chapel Hill, and sa formation subsequently à completed Chapel her Hill, en pharmacy Caroline du practice Nord,
Et and ça, elle a infectious complété diseases sa pharmacy residency spécialisée training dans at the University of à North Carolina. l'université de Caroline During du this Nord. COVID-19 pandemic, she has been serving as the infectious diseases representative le on représentant the des maladies University of infectieuses Maryland Medical System au Medication système de Management l'Université Maryland pour Incident Command Team. l'équipe We d'intervention also pour le have contrôle Dr. des infections. Alessandro Et Bartoloni, Dr. who is a Alessandro medical Bartoloni, doctor qui est from médecin Florence, Italy. de Florence en He is Italie. full professor of the Il infectious est diseases professeur à part unit entière in de the l'unité Department des of maladies infectieuses dans Experimental le and Clinical département de la Medicine at médecine the expérimentale et University of clinique Florence, à l'université de again in Florence, Florence, Italy. en Florence, He is Italie. also the head Il of the est le Infectious and responsable Tropical de Diseases Unit l'unité des at maladies infectieuses et Careggi tropicales University à l'université Hospital in Careggi Florence, Italy. à He is Florence, the en Italie, director l'hôpital of de l'université Careggi postgraduate en Florence. Il est School of Infectious le Diseases responsable and Tropical Medicine at the University of Florence. He is a donc, coordinator département of tropical à Florence et medicine and coordinateur global de health. la médecine tropicale et la As you santé can tell, his mondiale. research Comme vous pouvez interests voir, are in both il tropical s'intéresse medicine and dans la global health. maladie And finally, des he maladies is tropicales et la president santé of the mondiale. Il est Italian président Society of de la Tropical Société Medicine italienne and de Global la Health. médecine tropicale et de Before we la start with santé our globale. first Avant speaker, de Dr. Emily commencer avec le Heil, premier we will intervenant, start with the Emily Heil, polling le Dr. question. Heil, nous allons commencer par des questions de sondage. So you'll see on your screen Donc, vous the allez voir first sur votre polling écran question, la première and it's, question does de a sondage. formal Est-ce antibiotic qu'un stewardship programme program de exist gestion at your facility? de We'll give pratique this about des 1 to 2 antibiotiques minutes formels existe dans for you votre to établissement? respond. Vous pouvez répondre, vous donnons quelques minutes, 1 ou 2 minutes. Donc, les réponses, vous avez le choix entre oui, non et non. Je ne suis pas sûre, je n'en suis pas certain. You can open the poll. It looks like about half of you guys have La moitié responded, so we ont will répondu, donc give it just 30 more seconds. on vous laisse 30 secondes additionnelles. Okay, we can go ahead and close the poll. On peut terminer. So it looks like fermer le sondage. Donc, 145 responses personnes were received. sans réponse ont été About reçues. 50% of you 50% have a d'entre vous formal ont stewardship program at un your programme facility. de gestion des pratiques 34% antimicrobiennes, do not, des and antibiotiques formels. 16% are unsure. 34% n'en ont pas et 16% ne Okay. sont pas certains. Stop sharing results. Nous allons arrêter de partager les résultats. Okay, Dr. Emily Heil, Donc, I'll Dr. ask you to Emily start sharing Heil, your je vais vous demander screen. de partager votre écran. All right. Good morning, good Bonjour, evening, or good bon afternoon, depending on bonsoir, where you're tuning bon in from. après-midi. En And thank fonction you de to votre fuseau Twisha and horaire. Melinda for Merci à inviting me Twisha et to join Melinda you de today. I have m'inviter à no participer relevant disclosures avec vous related to the aujourd'hui. Donc, content je of n'ai this pas de presentation. divulgation. Je n'ai And pas I hope d'informations to provide you with de a little relations bit of financières avec perspective des entités from the commerciales. United States Et je vais as vous to donner some une of the perspective challenges des we have États-Unis par rapport experienced as it aux relates to difficultés auxquelles antimicrobial nous sommes confrontés stewardship par rapport during the à la gestion des COVID-19 pratiques pandemic. But it's all not doom and gloom. We also have some des opportunities that antimicrobiens I aux think États-Unis, have mais really nous come avons to des light during this opportunités qui pandemic, so sont we'll end apparues on a high pendant la note. pandémie. Donc, nous allons So just a arrêter sur une note reminder for d'espoir. everyone, Donc, pour un rappel we know pour tout that le monde, nous antimicrobials are savons que les medications that target antimicrobiens, ce sont pathogenic microorganisms. c'est And pour the la word destruction ou stewardship l'inhibition is de la croissance officially des defined micro-organismes, as the notamment des activity or job micro-organismes of protecting pathogènes something. et So when we put l'intendance. those Donc, together in the c'est most l'activité de simplistic travail terms, consistant à protéger et à antimicrobial être stewardship responsable de is the quelque job of chose. protecting antimicrobials. Donc, This is so very il important faut because we protéger know les that antimicrobials, antimicrobiens. specifically C'est antibiotics, important are parce que les really a shared antibiotiques public sont health une ressource resource. partagée There is no other publique. medication that Il I n'y a can think aucun of where the aucun decision of how médicament it's ou les used by décisions one de sa practitioner manière or one patient d'utiliser par un might praticien then dans un actually patient impact how peut another impacter practitioner comment might be un autre able to use praticien it
for another patient l'utiliser in the pour future. notre patient à We also l'avenir. know that Nous antibiotic savons misuse également is que high, and that les up to antibiotiques sont mal 50% of utilisés dans les antibiotics hôpitaux, used in jusqu'à 50% de hospitals leur may utilisation be est inutile ou unnecessary inappropriée. or completely inappropriate. Antibiotics are not benign agents Les and actually antibiotiques sont represent a une des leading cause of principales emergency causes department de visits in the visite aux United States urgences pour for des medication-related événements adverse events. indésirables liés aux We also médicaments. know that Nous overuse savons is également que driving la the surconsommation growing contribue global à la antibiotic résistance resistance aux crisis, antibiotiques and that et antimicrobial-resistant que infections are la going to be résistance responsible for more than 10 million vont deaths worldwide by the year causer 2050. 10 millions de morts They're d'ici also associated 2050 with the à urgent travers le threat monde. of C. Et difficile donc, il faut infection, améliorer thereby l'utilisation des making antibiotiques. antimicrobial C'est stewardship un to impératif de protect santé and improve antibiotic publique. use a Donc, public il health faut améliorer imperative. l'utilisation des antibiotiques pour la Unfortunately, santé publique. however, Malheureusement, the COVID-19 pandemic la has pandémie presented some COVID-19 challenges for a stewardship programs créé des throughout the world. programmes So pour I'm les going to programmes touch de on gestion some des of our antimicrobiens. experiences in the Donc, je vais United parler de States, notre specifically from my expérience aux own États-Unis, institution, surtout the de University of notre Maryland propre Medical établissement, Center, which is le centre located in downtown de Baltimore, médecine, Maryland. Université de Maryland, qui est dans la When ville I de think about how to Baltimore. categorize Lorsque je some of pense the comment challenges we've catégoriser certaines experienced, difficultés I auxquelles came nous up nous with sommes three confrontés, primary buckets or j'ai themes: trois grands diagnostic uncertainty, the general groupes, novelty of the l'incertitude disease diagnostique, state, la nouveauté and de personnel l'état de la shifts. maladie et les changements de personnel. So one of the first challenges we Donc, l'une faced des was premières diagnostic uncertainty. confrontations, For the difficultés, presence c'est of l'incertitude bacterial or fungal diagnostique, co-infections for patients presenting with COVID-19. Especially le early in the taux pandemic, de we were co-infection avoiding bactérienne ou invasive or fongique ne aerosol sont pas bien generating décrits. procedures, Pour les and procédures also trying to limit génératrices how many d'aérosol, entries into the on patient's voulait room we limiter le had to nombre conserve our personal d'entrées protective pour equipment. conserver So we did l'équipement de not always protection have the normal individuelle. Donc, diagnostics on available to us n'avait from pas les sputum diagnostics samples or normaux, bronchoscopies le to provide us crachat, with la bronchoscopie insight pour nous as to donner what else might be des going idées on sur with the ce qui patient. se passe avec le patient. The more limited laboratory Donc, testing led to less les definitive tests diagnostic limités ont therapy. donné So des we were incertitudes relying more diagnostiques, on des procédures empiric minimales de therapy, production and therefore little d'aérosols et de-escalation conservation of our des pays. Donc, antimicrobials were happening. Additionally, en there was plus, just the complete novelty of the disease state, especially earlier in the la pandemic. nouveauté de l'état We de la didn't have a maladie. real Au début, nous understanding n'avions of pas, the nous ne comprenions concomitant pas bacterial co-infection rates, les and taux were de unable to co-infection diagnose concomitants et on ne bacterial pouvait pas versus viral pneumonia with diagnostiquer imaging la alone. pneumonie virale ou Most importantly, bactérienne. the final Donc, challenge was personnel shifts in our stewardship aussi, staff. les taux de As our co-infection efforts bactérienne were fongique ne often sont pas bien rerouted to décrits. Et avec les COVID-related changements de tasks personnel, or les even délégués syndicaux sont non-antimicrobial orientés vers stewardship-related d'autres services, such as drug supply fonctions. management. Donc, Additionally, all of the ancillary stewardship support teams, such as our infection preventionists, our information technologists, and also our microbiologists also had their efforts rerouted, as you can imagine. Étaient réorientés vers d'autres choses, comme vous pouvez imaginer. So as it relates to diagnostic uncertainty, because basically everyone coming into our hospital was a person under investigation for COVID or a PUI until proven otherwise, our use of respiratory viral panels went way up, but other potentially invasive or aerosol-generating diagnostics like sputum cultures and bronchoscopies went down. The graphs on the right here are an interrupted time series analysis from our institution of all antibiotics ordered with an indication for pneumonia between January to June of 2020 and 2019 as a comparator. So this first panel here in the middle is antibiotics that were ordered within 7 days of admission, and the second panel is all antibiotics for pneumonia. 2019 is the dotted line, and that's our comparator. So as you can see in 2020, there was a sharp and sustained increase in antibiotics for bacterial pneumonias within the first 7 days of admission that persisted through the end of May of 2020, as represented by the black line. And then in the right panel over here, you can see that sustained increase in antibiotics that persisted regardless of the time period ordered. So in April of 2020, when we saw our first peak of COVID in Maryland, about 90% of patients admitted to our institution with confirmed COVID-19 received a course of antibiotics with an indication for community-acquired pneumonia. This practice did eventually stop when more data emerged regarding the overall low co-infection rates for patients with COVID-19. But our total use of antibiotics for pneumonia stayed at a high and sustained
increase compared to previous years, because while our empiric use for community-acquired pneumonia declined, use of antimicrobials for secondary bacterial infections, such as hospital-acquired pneumonia, for patients with prolonged hospitalizations rose dramatically. Our local experience was not unique, as represented by emerging literature on the topic. The data presented here is from a meta-analysis of 24 studies representing over 3,000 patients with COVID-19 that found that only 3.5% of patients had a bacterial co-infection at the time of their presentation for COVID-19. And 14.3% of patients experienced a secondary bacterial infection overall. Despite these very low numbers for confirmed bacterial infections, nearly 3/4 of patients received antimicrobial therapy. And unfortunately, these were generally broad-spectrum agents such as fluoroquinolones and third-generation cephalosporins. Similarly, a report published in April from the International Severe Acute Respiratory and Emerging Infections Consortium that evaluated over 10,000 individuals from 240 sites across 25 countries found that 62% of patients with COVID-19 received antibiotics, and that proportion went up to 75% for patients in an intensive care unit. Additionally, guidance from governing bodies on this specific topic are unfortunately limited. The National Institutes of Health in the United States guidelines recommend that patients with COVID-19 who are severe or critically ill, that there's insufficient data to recommend giving them empiric broad-spectrum antibiotics in the absence of another indication. But if they are initiated, they should be reassessed daily for potential de-escalation or discontinuation. The Infectious Diseases Society of America COVID-19 guidelines don't even address the topic. The WHO guidelines recommend against antibiotics for patients with mild to moderate COVID unless there's a clinical suspicion of bacterial infection. But for patients with severe COVID, they do recommend giving empiric antimicrobials to cover potential pathogens with daily assessment for de-escalation or discontinuation. The Surviving Sepsis Campaign guidelines recommend empiric antibiotics as well for patients that are mechanically ventilated or experiencing respiratory failure. But of note, all of these recommendations are from around May of this year and haven't been updated since. So this is an area where we still really lack a lot of clarity. The diagnostic uncertainty and novelty of the disease state, along with the lack of clear guidance on what to do as it relates to antibiotics in patients presenting with COVID, were considerable challenges for us. But arguably the most important challenge was related to programmatic delays and personnel shifts. So at our institution, our stewardship team of infectious diseases pharmacists provide significant daily intervention in our patients on antimicrobials through a prospective audit and feedback system, and proactive review and intervention on various alerts and reports, such as a review of all patients with positive blood cultures from our microbiology laboratory. Much of our time was acutely shifted to the development and maintenance of our COVID-19 therapeutic guidelines that were shared with community hospitals throughout our system and required frequent updates due to the constant barrage of literature to comb through. We were also involved in the screening and recruitment for multiple COVID-related clinical trials and were responsible for the allocation and management of remdesivir, along with other high-cost novel therapeutics such as tocilizumab. On a more longitudinal front, many of our long-term collaborations with our infectious diseases physicians and our microbiology laboratory were put on hold. We were in the midst of launching some novel rapid technologies for bloodstream infections in our microbiology lab, along with doing an internal validation of novel broad-spectrum gram-negative antibiotics for formulary review. These initiatives have now been delayed by upwards of 6 months due to the shifts of our lab to SARS-CoV-2 testing and reporting. We did also have to adapt many of our internal antibiotic use guidelines to try to shift use to antibiotic agents with less frequent administration times and less frequent therapeutic drug monitoring requirements to try to assist in PPE conservation. And so while this shift was helpful for that purpose,
Donc, it les did rapports lead us to mensuels sur backpedal on some l'utilisation of des our long-term antimicrobiens goals to optimize antibiogrammes antibiotic annuels utilization et les tests with et rapports increased sur le use of SARS-CoV-2 broader ont spectrum été or more réorientés costly vers ça. agents. Le passage à des agents à large spectre And est this coûteux pour challenge la was not conservation des unique just to EPI our pour institution. essayer de les So this is réduire. not a Donc, robust survey by any means, but voici we did a un Twitter sondage poll qui n'est pas through forcément members of robuste, the mais on a Society fait of un Infectious sondage Diseases Pharmacists. And you can see that the majority of ici avec pharmacists who responded la experienced plupart des shifts from pharmaciens their qui ont normal répondu au stewardship efforts to sondage ont other montré efforts during qu'ils avaient été COVID-19. réorientés par They rapport à commented that their normal leur tracking travail de systems and routine, other leur initiatives système came to a halt de as COVID-related pistage tasks such as ont été clinical trials and arrêtés. management of Avec, emergency il a fallu, authorization donc agents nos like systèmes de suivi remdesivir took habituels ont over. été interrompus, des heures One of our supplémentaires members étaient noted consacrées au traitement, that aux reporting cas of actifs, aux multi-drug essais resistant cliniques et organisms aux and EUA. C. diff, Il n'y a along with pas eu data assez, validation and submission to the il n'y a pas CDC's eu National assez d'heures Healthcare pour rattraper Safety le retard. Network Les initiatives antimicrobial liées à la use COVID ont module été were completely arrêtées. stopped during COVID. Donc, Another comme vous member voyez noted ici, that they un autre had a membre a noté full-time person qu'ils devoted avaient to reading une and reviewing the personne literature qui and revoyait coordinating the la build and revision of their documentation COVID-19 pour guidelines and order faire la sets for révision the des first 6 recommandations weeks of the COVID pendant les pandemic. 6 premières semaines de la These pandémie. personnel shifts Donc, il y a unfortunately ultimately ces changements impacted antimicrobial dans les use. ressources This graph personnelles represents a antibiotic impacté les use choses. Donc, vous presented as voyez days of therapy per l'utilisation 1,000 patient des days present antibiotiques pour for les commonly jours de used thérapie pour 1000 antimicrobials jours from a présents community avec hospital, des where the antimicrobiens stewardship utilisés dans un PharmD's hôpital efforts were où completely les reallocated in efforts de March. gestion des As antimicrobiens you ont can été see on the graph, this was réalloués en mars. associated with a Ici, rapid c'était increase in associé their avec une antimicrobial augmentation utilization, rapide de which then l'utilisation des immediately declined again when antimicrobiens their hours were restored. qui a And of note, baissé this rapidement institution was lorsqu'ils ont located in ça a a restauré state where leurs they heures. didn't Donc, ça a été aux experience their États-Unis où ils first n'ont pas eu COVID-19 leur surge until première late June and early July. augmentation de So cas this avant personnel shift juillet, was not actually début reflective août. of Donc, COVID cela ne patient montre pas volumes, vraiment but le removal of volume de that patients stewardship COVID, PharmD from their normal day-to-day mais job. de leur This institution was lucky donc in that their cette stewardship institution PharmD's efforts ont were eu la chance que reinstated. leur But I know of many efforts personnel de and friends gestion across the ont country été who were restaurés, mais beaucoup furloughed or whose d'amis ont positions were été let go renvoyés, leurs entirely due to positions the ont été financial éliminées parce qu'il implications y of avait this des pandemic to implications health systems. financières par rapport de cette Luckily, it pandémie au hasn't been système de all bad santé. though. This Malheureusement, pandemic heureusement, has ce n'était also pas given tout stewardship mauvais. programs an opportunity Il y a to shine, eu des to programmes demonstrate their de value, gestion des and to antimicrobiens qui establish ont an essential donné role la in priorité à pandemic ceci. management. Et So for pendant one, donc, there's been il faut enhanced tirer collaboration parti de between l'expérience en stewardship matière de teams and gestion end dans une users in pandémie. many Donc, places because il of y a this une pandemic, élaboration which de is really great. directives de I traitement et think d'amélioration du respect des COVID-19 has helped to recommandations. increase the recognition COVID-19 and a augmenté awareness of what la stewardship programs can conscientisation sur do. les programmes de gestion, Antimicrobial ce qu'ils stewardship peuvent has certainly faire, expanded over the years and l'optimisation des become an important patient antimicrobiens safety program at et, hospitals around the country in the United States through the leadership of donc, infectious diseases pharmacists and grâce à physicians. l'intendance diagnostique, But I do interprétation en think this temps réel des pandemic has résultats taught us des two tests, things. pénurie de One médicaments is et that gestion de stewardship l'offre. teams and infectious Donc, diseases voici pharmacy les leaders forces, donc have surveillance programmatic des événements strengths already in indésirables place et des that allow infections. us to Donc, thrive il y a un in the système en assistance place pour of nous pandemic permettre management. de Stewardship programs faire have le expertise travail, in de the faire le travail development pendant and l'épidémie. Il execution y of a treatment guidelines. donc maintenant And we're davantage also well d'expertise dans poised to enhance l'exécution des guideline compliance recommandations through direct et intervention pour and education, similar renforcer to what we do l'adhésion with et antimicrobials every l'éducation, day. comme pour ce qu'on fait pour les Stewardship antimicrobiens tous les programs jours. also Donc, have les substantial programmes experience de with gestion supply des chain antimicrobiens management. ont So going l'expérience through avec the emergency les use chaînes authorization d'approvisionnement. process for remdesivir, Donc, quand from on passe pour le procurement all the way to patient remdesivir, administration, depuis la was passation probably des being led contrats by a jusqu'à stewardship l'administration, pharmacist ça a at most été les hospitals around the pharmaciens country. dans la plupart des This pandemic hôpitaux qui also ont eu highlighted all of the wonderful se sont frottés à infrastructure cela. that a Donc, stewardship program il y has a to offer, les and I can programmes only de imagine what gestion it would have been ont like beaucoup à at my offrir. institution Si if we mon didn't have établissement, si on robust n'avait pas eu stewardship in place de going into this de pandemic. programmes en place On the flip robustes, side, ça aurait though, été it beaucoup has plus revealed grave. how Donc, short our ça bench is. montrait combien So many stewards were pulled to do other things in the beaucoup pandemic, or had their d'intendants positions ont eliminated été completely, réorientés ou bien reinforcing the leurs need postes to invest in ont été postgraduate éliminés. training Il faut opportunities, investir regulatory dans and financial support for infectious les diseases possibilités de pharmacists and infectious formation pour diseases les pharmaciens physicians. de maladies infectieuses. This pandemic has also Donc, highlighted the la importance of pandémie a professional également montré collaboration. l'importance de la Members of collaboration the
Society of Infectious Diseases Pharmacists banded together to create numerous educational resources to help each other manage the constant onslaught of information.
These resources were essential, along with other resource centers from other professional societies, and importantly, the wonderful NIH guidelines were essential to helping us all stay informed with new information. And it truly took a village to manage this pandemic. It has also represented an opportunity for stewardship leaders to shine, as two of my awesome ID pharmacist colleagues have contributed to the two major United States-based COVID-19 guidelines, with Susan Davis from Wayne State serving on the NIH guidelines, and Jason Gallagher from Temple University serving on the Infectious Diseases Society of America guidelines. So it was really wonderful to see these stewards at the table as these guidelines were developed and refined. This pandemic has certainly presented challenges for stewardship globally, as we've seen an intentionally unnecessary antimicrobial use spike. Only a few years after becoming widely available, Alexander Fleming warned the public that abuse or misuse of penicillin would be problematic and was quoted to say that in such a case, the thoughtless person playing with penicillin treatment is morally responsible for the death of the man who finally succumbs to infection with a penicillin-resistant organism. Stewardship is more important now than ever, and I hope some of the positive opportunities and recognition for stewardship work during COVID-19 will help us sustain our programs for the future. I would like to thank my local antimicrobial stewardship team, the Antimicrobial Stewardship to Improve Clinical Outcomes team, or ASCOT, and that's Scott, our little ASCOT mascot, and also the members of the Society of Infectious Diseases Pharmacists Board of Directors for their contributions to this presentation. I'll turn it back over to you, Trisha. Trisha, vous avez la parole. Great. Thank you so much, Emily, for that wonderful presentation. We are now going to transition to our second polling question. Notre deuxième question de sondage. Soham, if you can open the poll for the second question. Si vous pouvez ouvrir le sondage pour la deuxième question, s'il vous plaît. We'll give it just 1 minute here for us to open the poll. On va donner-nous 1 minute pour ouvrir le sondage. Great, thank you so much. Merci beaucoup. The second question for the audience. La deuxième question. How has the comment est-ce que les ressources, comment est-ce que la pandémie COVID-19 a impacté les ressources se rapportant au programme de gestion antimicrobienne dans votre établissement? Aucun changement. 2, les ressources ont été réduites. 3, les ressources ont été augmentées. 4, les ressources sont restées les mêmes. Les activités ont changé pour se concentrer sur la gestion de la pandémie COVID-19. 5, mon établissement ne possède pas de programme de gestion des pratiques antimicrobiennes. Et dernière possibilité, je ne sais pas. Nous allons vous donner un peu de temps pour répondre au sondage. And we'll wait just 30 more seconds to give our participants some time.
Okay, Soham, if you can close the poll and share results. Donc, on peut terminer le sondage So et partager les résultats. It looks like 4% il semble que 4% ont dit aucun changement, 18% disent que les ressources ont été réduites, 9% disent que les ressources ont été augmentées. The majority of, et la plupart, the highest number, I should say, of respondents, le plus grand pourcentage, 27%, disent que les ressources sont restées les mêmes, mais les activités ont changé. 23% ont dit que dans la question sondage précédente, qu'ils n'ont pas de programme de gestion des antibiotiques. 19% ne savent pas. Donc, c'est intéressant de voir combien de ceux qui ont des programmes de gestion antimicrobiens, 20% des ressources ont été réduites pendant Unfortunately, that's something, as Emily malheureusement, mentioned, that's all too comme on l'a mentionné, cela se passe and so souvent. as we hear these Donc, quand on presentations, we entend look ces forward to présentations, ways nous of promoting allons antimicrobial promouvoir stewardship and les programmes regaining effective de intervention gestion des pratiques as we antimicrobiennes hopefully et de soon come to an end to this pandemic. Dès que Okay, so revenir Hama, if you can à stop sharing. dès que la pandémie Thank sera you so much. terminée. Merci. Okay, next up we have Dr. Alessandro Bartoloni from Florence, Italy. Dr. Alessandro Dr. Bartoloni, if you could start sharing de your Florence, slides. Italie. Est-ce que vous pouvez partager vos diapositives? No. Can you see my presentation? Est-ce que vous pouvez voir ma présentation? Yes, we can see your slides. Thank you. Good afternoon, good morning. Bonjour, bon après-midi. D'abord, j'aimerais remercier Trisha et Melinda de m'avoir invité à cet événement de première importance. Je travaille en Italie. Je suis responsable des maladies infectieuses dans un hôpital enseignant en Florence, en Italie. Vous pouvez voir notre hôpital, qui est un hôpital enseignant. Nous avons 1200 lits. Et c'est un hôpital enseignant pour les soins tertiaires pour les adultes, 1225 lits. Et des lits en soins intensifs. Et nous avons commencé l'activité en 2015. C'est une équipe multidisciplinaire avec une donc 74 lits en soins intensifs et engagés depuis 2015 dans un programme de gestion des antimicrobiens et avec un handshake stewardship par une équipe multidisciplinaire avec des activités handshake stewardship, donc une gestion par collaboration, une gestion avec les activités gestion des infections du sang et des consultations d'identification, mise en œuvre de lignes directrices institutionnelles de diagnostic et de syndromes spécifiques pour la pneumonie, l'infection urinaire, la candidémie et la bactériémie
Gram négatif en tant que système d'aide à la décision clinique, surveillance de la consommation d'antimicrobiens et du taux de résistance aux antimicrobiens, dépistage systématique de la colonisation rectale par les MDRO, activité intégrée avec l'équipe de contrôle des infections et activité de recherche. Donc, la gestion des antimicrobiens à l'hôpital. Donc, partenariat international entre l'Université de Florence et l'Université du Michigan. Within the interinstitutional agreement Et between nous avons our donc le partenariat entre notre université. Nous avons reçu comme visiteur le professeur Dr. Payal Patel, Dr. Lona Modi. And Vous also we are ici, sharing et Dr. students Sanjay and Saint. residents Et who have the opportunity to be involved in collaborative research activities. Il y a une collaboration dans les activités Italy, de recherche également. En Italie, comme vous le savez, le nombre de cas COVID, le premier cas a été signalé en février 2000, generating high mortality. avec une haute mortalité. Vous savez peut-être with a column of military trucks ready to transport diseased persons outside Bergamo cemetery. Peut-être cette colonne de véhicules militaires prête à amener les malades de Bergame à l'hôpital. Vous vous rappelez peut-être ces gens-là. To tackle the SARS-CoV-2 spread by a stay-home mandate. And the closure of all il y a eu des mesures de rester de confinement à la maison et l'effet, comme on s'attendait. Et après quelques semaines, COVID-19. Il n'y avait pas second wave started at une the deuxième end of vague a August. commencé à la fin And d'août. again, thanks to new restriction measures, we are now observing a new daily cases decrease after a peak in early to mid-November. Jusqu'à mi-novembre. As you can see here, the distribution per region l'incidence hebdomadaire de COVID-19 notifiée en Italie par région, province autonome et par date de l'échantillon diagnostique. Where when the vast majority of cases was observed in northern Italy, now we have a diffusion in the entire country. Dans l'ensemble du pays. Let's move on to our experience concerning the impact of COVID-19 pandemic on our antimicrobial stewardship activities. Les activités we will highlight bacterial and fungal secondary infections. Donc, nous allons souligner l'expérience italienne à travers les infections secondaires bactériennes et fongiques chez les patients atteints de COVID-19, la surveillance de la consommation d'antimicrobiens et les épidémies, le MDRO. Here you can see a summary Vous pouvez voir un résumé de certaines études menées en Italie. Two were conducted Deux ont été menées ICU patients chez les patients aux soins intensifs en Rome. Et in Rome, they focused the presence of BSI, occurrence of BSI bloodstream infections. Le BSI, 57 patients. They observed a high rate, avec un taux élevé d'incidence d'infection. The commonest isolated organisms were Enterococcus species, Pseudomonas, and Candida species. Pseudomonas in Genoa, they observed a high, again, a high incidence rate, un taux d'incidence élevé, 47 épisodes pour 1000 patients jour à risque. Et ici, encore une fois, prévalence de gram positif, association dépendante entre la réception d'agents anti-inflammatoires et le développement de la bactérie BSI. Donc, of immunomodulatory agents, anti-inflammatory agents, and development of BSI.
The third study, le troisième et la troisième étude, colleagues from the San Raffaele Hospital in de l'hôpital San Raffaele à Milan ont admis tous les patients BSI and pour le lower BSI respiratory tract infection occurrence. And et in this study, PLRTI, secondary infection rate was l'incidence des documented in infections 9% of infections patients. secondaires chez 9,3% des patients. 72% des cas de bactériémie dus à des pathogènes à gram positif. The authors observed a high incidence ont également rate constaté un taux d'incidence élevé in these evaluated patients. de ces patients As évalués. for our experience in Florence, we Pour nous, en evaluated Florence, nous avons about évalué environ 480 patients, 482 patients patients COVID-19, infectés au COVID-19, hospitalisés à l'hôpital universitaire de Careggi du 25 février au 31 mai pendant la première vague. Nous avons documenté co-infection, bacterial, fungal, secondary infections in 22% of des infections secondaires chez 22% des personnes inscrites. The majority with a single episode, but 45% la majorité d'un seul épisode, mais 45% d'entre eux avaient 2 ou plusieurs épisodes. As you can see here, comme vous pouvez voir ici, we have nous UTI, avons urinary tract UTI, infections, des infections des voies urinaires pour le 38% gram-negative des cas, bactéries au gram négatif of the vast majority of étaient cases, responsables de la grande majorité des cas, but also Pseudomonas aeruginosa. And we observe a high prevalence of enterococci pathogens originating pathogènes this infection. As for lower respiratory tract infection, gram-negative were the prevalent pathogens, and the autres gram-négatifs, les pathogènes de gram-négatifs, infections, as you can see, infections gram-positive sang, in the majority of cases, with la majorité des cas, coagulase-negative staphylococci in 25% avec cases, but also staphylocoque dans enterococci 25% were responsible of a large proportion of cases, and gram-negative Enterobacterales or Pseudomonas aeruginosa were responsible for gram-negative pathogens. Pour les pathogènes gram-négatifs, we observed that our patients who experienced co-infections were compared with those who did not have this infection, were older, had a higher median Charlson comorbidity index. Ils avaient un index de comorbidité Charlson supérieur. Situation, and received more immune modulator drugs and also have higher mortality. Également une mortalité supérieure. Monitoring of antimicrobial consumption. Here you can see ici, vous pouvez voir la consommation antimicrobienne pendant l'épidémie COVID-19 qui commence en 2013 jusqu'aux premiers 6 mois de 2020. Nous avons une baisse, une tendance à la baisse. Et pendant la première vague de COVID-19, nous avons un scénario différent, différents résultats, différentes tendances. Quand on compare les départements de la médecine interne où la majorité des patients étaient logés,
observed dans the ces decline and départements, decrease on voit une in baisse antimicrobial consumption. de la Different, consommation the situation antimicrobienne, was in la the situation est intensive différente care units, dans l'unité de soins intensifs housing COVID-19 cases, the more avec les cas complicated COVID-19, cases. les cas plus compliqués. In Italy, in 7 Italie, hospitals, were collected data les hôpitaux, C. diff, nous avons collecté des données sur l'utilisation massive d'antibiotiques à large spectre pendant la pandémie COVID-19, suscite de sérieuses inquiétudes quant à une nouvelle augmentation des infections à Clostridiodés difficile. The patients who developed les patients qui ont these développé des complications. C'était des patients qui étaient hospitalisés pendant les 2 mois précédents, plus fréquemment que les autres patients. Ceux qui ont reçu des stéroïdes, ils ont reçu des stéroïdes. More frequently received antibiotics. Et ils ont reçu également des antibiotiques plus souvent. Contributing factors to developing des facteurs qui ont contribué au développement de la Clostridiodés difficile. Donc les facteurs, donc l'hospitalisation dans les 2 premiers mois, antibiotiques reçus des antibiotiques dans les 2 mois précédents, inhibiteurs de pompe de proton au cours des 2 premiers mois, stéroïdes dans les 2 premiers mois, médicaments pour COVID-19 pendant le séjour à l'hôpital. Maintenant, pour les foyers des As you can see, we had a rapid risk assessment à l'époque de COVID-19. Le CDC européen a fait une évaluation rapide en 2018. 2019. After this evaluation cette évaluation par ECDC, nous avons un dépistage actif des patients pour les infections et colonisations. Nous avons un dépistage actif des patients présentant une colonisation rectale et ou des infections, une gestion et cohorte des patients et une surveillance microbiologique. Dans notre région, ça augmente. Le problème s'est accru depuis novembre 2018. On a eu plus de 1000 cas de carriage intestinal, 129 infections or colonisation. The delayed outbreak identification and response l'identification des épidémies et la réponse en retard transmission of this bacteria a permis la propagation soutenue de la bactérie dans toutes les côtés partout dans notre région toscane. These are the Voici le nombre de cases of cas NDM per week in our region, par semaine dans notre région. De 2018 à 2020 Toscane, pendant la première vague de COVID-19, vous voyez comment on a atteint des chiffres très élevés. Et pendant la pandémie COVID-19, nous avons observé dans nos hôpitaux une épidémie dans les unités de soins intensifs. On a eu un groupe de 6 patients atteints d'une infection colonisation par Klebsiella pneumonia NDM. Moitié infection, moitié colonisation. On a importé le premier cas. On a
Le regroupement a été régénéré dans l'unité des soins intensifs. On a eu également dans cette unité 2 patients atteints d'une infection à Klebsiella pneumoniae résistante à la colistine. Nous avons dans le département des soins intensifs, on a eu dans un groupe de 9 patients atteints de la résistance MDR à Acinetobacter baumannii, infection et colonisation. Donc, nombre de cas de NDM par semaine dans la région, en Toscane. Voici la première vague d'augmentation des cas COVID-19. Ensuite, la deuxième vague en Toscane, en raison de la même bactérie. C'est une menace pour notre région. Pour terminer, résumer, on peut dire que nous avons observé dans nos hôpitaux et peut-être dans d'autres hôpitaux, il y a une diminution de l'adhésion aux mesures de contrôle des infections visant les MDRO, manque de cohortes d'infirmières. Il y a également pour équilibrer la charge de travail, les infirmières il y a eu des rotations dans la même unité et le problème, ça a contribué à la diffusion de certaines bactéries. Heureusement, on a eu un membre nouveau travailleur de la santé, mais qui n'avait pas d'expérience, une expérience limitée, avec une formation courte, les nouveaux membres du personnel, avant de travailler dans ce contexte. Probably psychological and physical pressure une pression physique, psychologique qui a contribué à une diminution de l'adhésion aux bonnes pratiques. Les opportunités que nous avons eues dans notre hôpital, on n'a pas interrompu les activités de gestion des pratiques antimicrobiennes. On a noté une activité de coopération renforcée à l'échelle de l'hôpital. Probably, based on this experience, we will reinforce our infection prevention control measure. Les mesures de contrôle des infections. This experience represents et cette expérience est une opportunité d'éducation pour les membres du personnel. L'identification et la mise en œuvre de nouvelles actions basées sur les leçons apprises. J'aimerais vous remercier pour votre attention. Great. Thank you so much, Dr. Bartoloni, Merci, for that wonderful Dr. Bartoloni, pour cette magnifique présentation. C'est très intéressant de pouvoir comparer les difficultés, les opportunités identifiées par le Dr. Emily Heil aux États-Unis, ainsi que ce que Dr. Bartoloni vient d'expliquer en fonction de son expérience. Un message des deux présentations, c'est l'importance de la coopération entre établissements est clé pour gérer cette épidémie. Nous allons passer à la dernière question de sondage. Soham, if you could. Donc, thank you so much. So the polling question here is, how have rates of antibiotic use been impacted by the COVID-19 pandemic les taux d'utilisation d'antibiotiques ont impacté la pandémie dans votre établissement? Est-ce que les antibiotiques, l'usage d'antibiotiques a augmenté, a baissé, est resté la même chose ou bien pas certain? We'll give our participants some time to respond to that polling question.
Well, we will wait just about 30 more seconds. Vous donner encore 30 secondes. Okay, Soham, if you can close the poll and share the results. Donc, nous allons terminer. Thank you so much. Terminer avec le sondage. Montrez-nous les résultats. Très bien, donc il semble qu'un tiers des personnes qui ont répondu ne savent pas comment l'usage des antibiotiques a changé, mais de ceux qui ont répondu, la grande majorité disent que l'augmentation des antibiotiques a augmenté. 7% disent que l'utilisation d'antibiotiques a baissé et 11% disent que l'usage des antibiotiques est resté la même chose. Donc, on va à la prochaine part, volet du webinaire. Nous allons discuter différentes interventions antimicrobiennes et l'expérience de différents pays sur comment la manière de la pandémie a impacté les programmes de gestion des pratiques antimicrobiennes. Donc, on va arrêter le partage du sondage et nous allons passer à la discussion par les panélistes. Outre Dr. Heil et Dr. Bartoloni, nous avons 3 nouveaux panélistes vraiment intéressants que je voudrais vous présenter. Nous avon Uchizi Chola, qui est pharmacienne intendante de l'université enseignante de Zambie. Nous avons également Camille Walia, qui est microbiologiste de formation et un officier de programme de l'initiative de résistance aux antimicrobiens au Conseil indien de la recherche médicale de New Delhi en Inde. Lastly, but certainly not least, we have Dr. Payal Patel, nous avons Dr. Payal Patel, medical doctor in the Division of Infectious Diseases. Service de maladies infectieuses. Elle est professeure adjointe à l'Université de Michigan. And she is the medical director Elle est le directeur médical des bonnes pratiques antimicrobiennes, la gestion des pratiques antimicrobiennes à co-moderator, Ann Arbor. Donc, notre co-modérateur, Melinda Neuhauser, médecin, elle va nous présenter la première discussion, le panel. Merci, Tricia. Nous allons commencer la discussion des panélistes en demandant à nos deux nouveaux to describe their antibiotic stewardship program, including resources and daily activities, and how the COVID pandemic has impacted their program. Uchizi, would you like to start? Est-ce que vous voulez commencer? Bien sûr. Do you want me to start or the other speaker will be starting? Yes. Voulez-vous que je commence? Can I start? Bien. Yes, please. Je commence? Oui, allez-y. Thank you. Thanks for the opportunity to present Indian perspective on this platform. And great talks, perspective indienne. And to all the participants who are attending this particular webinar. So in India, ICMR has been since initiative, which is a multi-layered program. So we have très mauvais. Nous avons perdu le docteur Kamini. Dr. Walia, it sounds like distribution. It's been particularly challenging to continue these activities with patients. Most of these hospitals are tertiary care hospitals and also have COVID wards.
and most of the staff was directed towards handling the COVID patients. So the activities which we were funding as part of the antimicrobial stewardship program did take a little hit for a while, but more or less we would say that these activities are now back on the track. As per the points made by the previous speakers, it is important to track antimicrobial use, because a lot of antimicrobial use is happening in the patients with COVID. Most of them have viral pneumonias, and since we don't have appropriate diagnostics, and even the ones which are there are not being used so much for care of for detection of secondary infections. So we are detecting a lot less, I would say, secondary bacterial infections in the patients who are admitted to these hospitals. So as a result, a lot of antimicrobials which are being prescribed are being prescribed empirically. De manière empirique. Great. Thank you for that overview. Merci. And definitely there are consistencies across the different countries and how the pandemic has impacted stewardship programs. Dans certains pays, et sur la manière dont la pandémie a impacté les programmes de gestion. Did you all of it or just a part of it? Uchidi, on ne vous a pas entendu. Le son était mauvais. Can I go ahead? Yes, please. Okay. Please continue. Thank you. Thank you for the opportunity. Merci pour l'opportunité. To share our experience at the University Teaching Hospital in Zambia, in Lusaka. À Zambie. So our hospital was the epicenter, or it was l'épicentre. The managing center in Zambia, where we have all le the centre de gestion en Zambie où nous avions physicians tous les senior physicians managing the COVID-19. Les médecins supérieurs qui géraient les COVID-19, donc notre hôpital. Isolation ward. Dans notre hôpital, il y avait le département d'isolation et il y avait le département de quarantaine. So at the University Teaching Hospital, we had patients that were being managed or being isolated, those that were sort of trying to find out whether they had the COVID-19 or not. If they did have the COVID-19, they'd be taken elsewhere. So those that were managed at UTH, the samples that les échantillons were taken would go to the lab, aller au but you would laboratoire, find sometimes you wouldn't get any isolates, or you wouldn't get any culture bottles on n'avait pas de to bouteilles de actually culture do the test. So it was pretty isolateurs difficult to faire les tests. Ils sont assez difficiles to actually get results for blood cultures because of les cultures lack of culture bottles, parce qu'il n'y a pas de as well as bouteilles de culture. Resources, most of the resources were channeled to ont été orientés COVID-19 instead of the stewardship program. So most of the manpower gestion des was antimicrobiens, donc channeled to other towns to go and see or implement or train people in other towns on how to manage patients with COVID-19. Otherwise, the day-to-day activities that were taking place were mostly the prospective audits and feedback on restriction of some of the antimicrobials that were being used. And other activities that were being implemented or done was procuring of the, say, ancillary drugs. L'obtention, la passation de contrats pour obtenir les médicaments ancillaires are still underway. COVID-19, donc les essais cliniques continuent à le faire.
as well Ils sont as encore we en also cours trying to et update on essaie de mettre à jour COVID-19 guidelines. But yes, les as other directives people COVID-19. have, Mais pendant speakers que have nos intervenants spoken ont about, parlé, you know, educate. One of the opportunities was that une des a lot of opportunités people est que were being beaucoup de gens educated étaient éduqués on the COVID-19 as well as use of the sur COVID-19 et antimicrobials, as well as l'usage des also antimicrobiens ainsi que infection prevention control, le contrôle et la prévention education des and infections, reinforcement, of course, with the l'éducation hand washing. et le renforcement avec le That lavage des was mains. quite imperative in this C'était preventing of the spread of the Ça a COVID-19. été crucial pour empêcher la propagation de COVID-19. Thank you. Merci. Thank you for sharing both of your experiences. Merci d'avoir partagé vos expériences. Okay, we will move on to the next question. Nous allons passer à la prochaine question. So the published literature Donc, la littérature bacterial publiée co-infection suggère que la rates co-infection, from les taux de 3.5 co-infection to 8%. bactérienne est de However, 3,5 à rates of 8%. antibiotic use in Cependant, patients les with taux COVID-19 are often much higher. d'utilisation des Based on your antimicrobiens experience chez les in patients the avec COVID-19 hospital, sont souvent why do you supérieurs, think this is? bien supérieurs. And how En fonction has de your votre expérience dans antibiotic l'hôpital, stewardship pourquoi program approached la raison de this ceci issue? et quel a été Dr. Emily qu'est-ce Heil, que if we could votre start with programme you. de gestion antimicrobiens ont Sure. abordé ce problème, So I Dr. think Heil? I can sum this Bien up je peux in just one résumer word, and that would en be un fear. mot, ce serait There was a lot peur. of fear Il y a of eu the beaucoup de unknown peur in this de pandemic, l'inconnu and pendant cette no pandémie. one wanted to Personne ne withhold voulait anything that might help patients, especially early à on, ne pas donner when des we patients, just surtout really au didn't début, know lorsqu'on ne how to savait optimally pas treat these comment patients. traiter de manière And so I optimale think ces patients. one Donc, of the big challenges is l'une that des grandes with difficultés, limited c'est que diagnostics, you avec cannot des distinguish a diagnostics limités, on ne bacterial peut pas pneumonia from a distinguer viral une pneumonia pneumonie based on imaging alone. bactérienne And ou while we virale seulement could avec use l'imagerie. some Et même si secondary on peut things utiliser like des choses secondaires telles procalcitonin que le potentially to help us procalcitonin differentiate, pour différencier. some of these inflammatory markers are Les frankly marqueurs high in inflammateurs patients sont just with élevés COVID. chez les And so patients I think, seulement avec you COVID. know, our Donc, physicians didn't want to miss any les potential médecins ne voulaient pas concomitant rater infections and les to infections be better concomitantes. safe than sorry. Vaut We're using a mieux lot of errer du antibiotics up côté front de l'excès just de because of that fear précaution of the parce qu'on avait unknown. peur So de what we've l'inconnu. done to try to Donc, ce qu'on a approach this fait pour issue essayer d'aborder ce is really problème, working with c'est our vraiment de teams and travailler trying to avec have nos open équipes pour communication. avoir So we des actually have communications like a weekly à COVID devoir. discussion On session avait des sessions amongst de our hospitalist group, discussion our infectious diseases practitioners, and our ICU teams, pour les where we talk équipes about des soins issues intensifs, just like des this, maladies and we review the infectieuses, etc. data and try On to come revoit to les some données consensus et on about trouve un how we should consensus approach pour our comment treatment of aborder patients. le traitement des And so this patients. has allowed us to Donc, evolve our cela nous a practice permis as it relates to antibiotic use over time d'améliorer to match with the l'utilisation data des about the antimicrobiens actual pour rates of faire concomitant bacterial infections, au taux which I do think has helped d'infection some. concomitante But bactérienne. as we are Cela now a entering aidé into certains, this, mais maintenant qu'on some people arrive call it à the third wave. I'm not sure la we ever troisième left the vague, je ne second sais pas wave in the si US, on n'a but as jamais now we're quitté kind la of entering deuxième into vague, this mais aux new États-Unis, mais influx again, maintenant on est dans cette we are augmentation starting à to nouveau. see some On of those commence à voir antibiotic use rates go up again des taux empirically for d'utilisation our patients. And so microbiens we actually at noon today have another session where we're going to sit down and talk about donc how on a we une want nouvelle to session approach pour voir comment our utilization of aborder empiric l'usage antimicrobials in patients des presenting with antimicrobiens COVID. And I empiriques avec think des it all patients just comes atteints back de to COVID fear. et cela revient donc à la peur. Thank you. Merci. Alessandro? Alessandro? Yes, as for antimicrobial therapy, empirical therapy, we had a lot of prescription at the beginning. We discussed a lot after the first weeks concerning the utility, the use of an empirical therapy in pneumonia, but we decided not to use routinely antibiotic therapy to cover possible co-infections or
possible complication, bacterial complications. En raison in de complications practice, bactériennes. many patients were receiving En pratique, azithromycin, les patients qui the recevaient first wave, azithromycine dans la première made vague, part of an empirical therapy. Ils ont participé à une thérapie empirique with the idea that it could impact on the virus. En pensant que cela pourrait impacter le virus, l'azithromycine a été utilisée sometimes was pour combined cela with et parfois combiné beta-lactam avec le bêta-lactam the empiric therapy were la thérapie and was empirique a été mise en œuvre once daily une fois administration, so ceftriaxone or in some cases ou dans certains cas ertapenem. As you have seen in the comme vous avez vu slides, dans les diapositives, antibiotics were used mainly in les antibiotiques ont été utilisés surtout settings, dans le contexte des soins intensifs. A combination therapy was adopted. Et des thérapies combinées ont été adoptées. Il est important de dire que c'est très difficile d'évaluer ces patients decide about et a co-infection because sometimes immunomodulatory drugs impact on the les fever. Médicaments immunorégulatoires impactent. Donc, le patient peut devenir afébrile. Even if has a bad stream, for example, infection, and also immunomodulatory s'il a une infection du sang, can impact or cela peut impacter on the floral inflammatory parameters of the lung. So probably we are also underestimating the prevalence and incidence of co-infections. La prévalence et l'incidence des co-infections. Thank you. Merci. And Payal? Yeah, just to add on to what everyone has said, I think the most important point here is that, you know, just like Dr. Heil had said, that fear was driving a lot of the antibiotic use. And as Dr. Bartoloni showed us in his presentation, just the existence of an antimicrobial stewardship program really can help with some of that, because that's what we do on a daily basis. And so that in our hospital, we used the antimicrobial stewardship program to use diagnostic capabilities, and I know several people have brought that up, and to get the literature, because there's been so much coming out on the low amounts of co-infection, that if you use your stewardship program to help make an easy algorithm for providers, maybe using whatever diagnostic capability you do have, that can be helpful for the frontline provider to try to figure out, okay, my stewardship program is telling me that if the procalcitonin is low and most people don't have a co-infection, it's okay that I'm not going to treat this virus with an antibiotic. It's as simple as that. So I think having a pre-existing stewardship program has been really important for the hospitals that have that during the pandemic. Thank you all for your responses to this question. Pour vos we'll réponses à cette question. Nous allons passer à la prochaine. Melinda? Yes. This continues on the previous question. Donc, what types of antibiotic stewardship pratiques de gestion des antibiotiques pensez-vous sont les plus efficaces pour continuer or start continuer ou de démarrer Emily, will you first address this? La pandémie. Emily, à vous? Sure. So
I think some of that will depend on your local practice setting and resources, certainly. But for us at our center, one of the things we did as we were having to somewhat shift some of our resources to COVID was to really sit down and prioritize where our stewardship interventions are the most impactful. So while certain things that we consider maybe low-hanging fruit, such as IV to PO conversions, are important, maybe if we are strapped for time, not the most important things we do. So we drilled down some of our daily reviews to more high-impact things, such as ensuring we are still looking at all positive blood culture reports from our micro lab and reviewing some of our more broad-spectrum agents on a daily basis, knowing that we might have to trade off some of the other interventions we make. But one thing that we also tried to do a little more of in the pandemic was being more present consistently with our teams. So instead of maybe only reviewing antibiotics on day 2 or day 3, really trying to talk to people on day 1, day 2, and day 3, especially in the COVID patients, as we wanted to continually reassess the need for antibiotics in the patients where there was that diagnostic uncertainty with a little bit more frequency than what we were doing previously. But I think in a more general sense, if you are limited for time, it's helpful to look across your stewardship interventions and what you do every day and try to identify what are the most impactful things that you would consider to be things that must happen every day, no matter what, versus what are the things that are nice to do, but maybe not necessary given the limitations on our time during this pandemic. Que nous savons tous that's very practical pendant cette pandémie. C'est très would you like pratique, un conseil très pratique. Sure. Dr. Emily talked about her experience from her hospital, where she is available to guide the other physicians who are taking care of the COVID patients. I would respond from the fact that we have the data from more than 10 hospitals in the country, where we have seen, how the COVID patients are treated for secondary bacterial infections. From the data that I have, we understand that almost only 10 to 30% patients actually have their cultures sent out, which is a very small number. And the growth in the samples which are sent further reduces the information that we have on the secondary bacterial infections. So essentially it points out to that lot of patients are being treated empirically. So if that is the situation, then I would say places which have a pre-existing antimicrobial stewardship program should not deviate from the guidelines. The guidelines are very clear on how to treat community-acquired infections if the patient has it when he comes in the hospital or when the patient acquires a hospital-acquired infection. So those guidelines should not be deviated from, and those definitions of community-acquired infections and hospital-acquired infections should be kept in mind before starting any antimicrobial prescriptions. So it is essentially maintaining the diagnostic and the infection control stewardship along with the antimicrobial stewardship. Thank you so much. Merci. Okay, we'll move right along to our next question. Nous allons passer à la prochaine Can you describe the impact of COVID-19 pandemic on antimicrobial resistance in your facility and or your region? So I'm going to switch the order up a little bit. We'll start with Payal first. Nous allons commencer avec Payal. Yeah, so I work at the VA hospital, and it's the largest kind of federal system in the United States. And similar to the stories that we have been hearing here, we have been able to study antimicrobial stewardship in the whole system. And so what's been really great is when antimicrobial stewardship became very prevalent in the whole system, we noticed that antimicrobial use across all VA hospitals was going down, similar to the trends that we saw with Dr. Bartoloni's hospital.
Now, what's so interesting is for the very first time after COVID-19 happened, we started seeing antibiotic use going up. It's much easier to measure antibiotic use really than it is to measure, as everyone knows, MDROs or antimicrobial resistance, right? But we know that the more antibiotics you use, you think that there will probably be more antimicrobial resistance. And I know there's been a lot of questions about HAIs, healthcare-associated infections, and nosocomial infections. And all of these things come together. So I think that in your own hospitals, it might be easiest to start with measuring antibiotic use alone, and then looking at perhaps your antibiogram or your MDROs over time and seeing what interventions can help. So I think in the VA system, the large national system, what we're hoping is as the different stewardship programs have put different things into place, like protocols and restrictions, we're hoping that we will see the trend of antibiotic use go down again, and hopefully that will also impact antimicrobial resistance and MDROs. Thank you, Payal. Uchizi? Uchizi? Thank you. Like I said, the University Teaching Hospital is the largest hospital in Zambia. So we have seen resources that have that were channeled to other diagnostic resources, especially with the testing kits for the COVID-19, when now we saw a decline or a decrease or non-provision of culture bottles. So most of the patients were being treated empirically. And even after they were treated empirically for community-acquired infections, once they come into hospital, they'll probably acquire a hospital infection. And then just based on their clinical picture would switch their empiric drugs to mostly the restricted drugs in Zambia. At UTH, the restricted drugs are vancomycin, carbapenems, and linezolid. So you'd see over the past few months, we've seen an increase in the use of the carbapenems. We've also seen an increase in the use of linezolid. So like Payal also mentioned, to say it's easier to see the increase in the use of the antibiotics than we get to see the results. So right now, the laboratory is not able to actually analyze the antibiotic use because one of the information system using the DISA laboratory information system is not updated right now. They're trying to get the IT people to come and update it so that we can analyze some of the data. To actually see how the resistant pattern has been over the past year. But they were able to actually get some resistant patterns from the NICU, and it did show that there's been a lot of resistance to the carbapenems in the pediatrics so far. But a point prevalence survey has also been conducted, so we're waiting to get results on that. Donc on attend les résultats là-dessus. Thank you, Uchizi. And Dr. Bartoloni, you mentioned this in your slide set already, but I'm wondering if you can expand a little bit further on those MDROs that you saw. Sur les MDRO que vous avez constatés. Yes, thanks. First of all, I would like to say that in the antimicrobial stewardship activity, we must work to limit, de gestion MDRO, pour les activités antimicrobiennes, on doit travailler pour moderate infection.
if pour les cas ICU légers setting ou modérés, have some reasons dans la for sécurité soins intensifs, on a une raison treatment. Pour le traitement clinique. In many cases, Dans beaucoup de cas, nous devons fight against the use of antibiotics l'utilisation in presence de of fever that is part of the viral en présence de fièvre qui fait partie de l'infection virale. As for MDRO, en ce qui concerne le we MDRO, are worried about nous the diffusion, inquiets the spread of such bacteria. De and we, la propagation de telles bactéries. Nous pensons one of the main causes que l'une des causes principales of the diffusion de la the propagation était COVID-19 le fait de penser que les patients COVID-19 sont une cohorte de sujets avec la même infection ou bien une infection avec les mêmes pathogènes. Donc, les travailleurs de la santé ne respectent pas les pratiques pour limiter la contamination patient-patient. On peut expliquer la diffusion, la propagation de nos unités et nous travaillons pour renforcer basic infection prevention control measures. Les mesures de contrôle de base pour la prévention et le contrôle de l'infection. Donc, cette pandémie offer another opportunity to est une autre opportunité pour renforcer, give importance to our donner activity, de l'importance à notre activité parce que the use, not prudent use of antibiotics. L'usage inconsidéré d'antibiotiques est quelque chose que nous devons limiter et l'opportunité de partager pendant cette pandémie, partager, avoir l'opportunité de discuter avec nos collègues pour renforcer et donner davantage d'importance aux principes de base. Donc, c'est une manière de donner davantage de responsabilité pour gérer ce domaine. Just for sake of time, merci, I think we're going to donc go ahead and end nous allons our terminer la this discussion question. avec On behalf of the CDC question au nom du CDC et du projet ECHO. Donc, j'aimerais remercier tous nos panélistes et intervenants pour la présentation des informations. Ces informations sont précieuses. Et cela va aider tous nos participants dans leur travail dans leurs établissements. Merci à tous les participants de s'être rejoints à nous aujourd'hui, ce matin, cet après-midi, ce soir. Nous aimerons continuer la collaboration avec vous. Je vais passer à Katie pour faire quelques annonces avant de terminer le webinaire. Yes, thank you again to today's moderators and speakers and panelists for joining. Like Trisha said, this has been a great discussion. C'était une excellente discussion. If you would like rapidement, to take the Continuing Medical Education or CME survey for credit, you can click on the link in the chat box. Le sondage that pour obtenir les crédits CME. Vous pouvez cliquer sur le lien dans le chat. Nous aurons une dernière session dans la série on January 21st, 2021, after the new year, where we will discuss IPC considerations during COVID-19 vaccination and vaccination campaigns. So we hope you all have a good December and donc j'espère que vous aurez un bon mois de décembre. Continuez à faire du bon travail et merci d'avoir participé aujourd'hui. Merci et au revoir tous.